بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулебго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك. صدق الله العظيم. ГӀалимзабаз гьеб аяталъе тафсир абула буго, щиб букӀанигийила, бокьараб жо, лъикӀлъи, нигӀмат букӀеб, цинги сахлъи, лагъасде тӀаде бачӀунеб, гьеб букӀунила Аллагьасдасан бачӀунеб жо. Щиб букӀанигийила бокьараб жо, квешлъи букӀеб, балагь, унти, гьеб бугила гъов лагъас гьабураб, жиндирго гьава-нафсалда нахъвилълъун гьавураб мунагьаздасан гъозие гӀоло гъосухъ, гъосие тӀаде бачӀунеб жо. Нилъеда кинадаго лъала мунагьадаса цӀунарав чи вукӀунаро. Аварагзаби гурони, Аллагьас магӀсумал, мунагь кколарев рижун гьечӀо. Цинги бищунго кӀвар бугеб, къварагӀунеб жо буго гьеб мунагь гьабурав чиясе, гьеб мунагь гьабун букӀин бичӀчӀун, гьелда ракӀ бухӀун, цинги гьеб къабул гьабун, гьабун букӀин, гьелдасан тавбу гьабизе. Цинги Аллагьас аят рещтӀун буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العظيم. ХӀакълъунгойила Аллагьасе рокьулила тавбу гьабулел чагӀиги, жидеца рацӀцӀалъи гьабулел чагӀиги. РацӀцӀалъи загьираб хъублъиялдаса букӀа, яги батӀинаб гьеб ракӀ, цинги рияъ-хӀасадалдаса бацӀцӀадаби. Гьединал чагӀи Аллагьасе рокьулила. ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб гьаб дуниялалда кинабго унтуе дару кьураб гӀадин, гьеб мунагьаздаса дарулъун кьун буго нилъее тавбу. Цинги нилъер умматалъе хас гьабун бигьаябги буго, бокьараб бакӀалъ, бокьараб заманалда гьабизеги бегьула, гьеб мунагь гьабураб ракӀ бухӀун, Аллагьасде руссун, цере рукӀарал умматазул батӀа-батӀаб, цинги цо хасаб заманалда гьабизе кколеб, цо хасаб бакӀалъ гьабизе кколеб, цинги цо лагасан къотӀун гурин гӀадин тӀаса кколареб, гьединаб тавбу букӀана. Нилъее Аллагьас бигьалъи гьабун буго хас гьабун нилъер умматалъе. Абу СагӀидин ал-Худри, разияллагьу гӀангьу, гьесдасан бицараб аварагасул хӀадисалда буго, аварагас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунаб буго, цо Бану Исраилазул вукӀун вуго цо чи, жиндасан зулму гурин ккечӀев, 99 чиги гӀумруялъ жанив жинца чӀварав. Цинги цо къоялъ гьесде ракӀалде ккола тавбу гьабизе, гьес цинги гьикъизе башала гӀадамаде, чи вихьизавин жинда аскӀове ине бегьулевха. Гьез вихьизавула гьесда рагьиб. Гьев уна гьесде аскӀове, гьикъула гьесде, бицуна гьесие, гьадин 99 чиги чӀванин, цинги квешлъи гурин гӀумруялда жинхъан ккечӀин. Гьанже тавбу гьабуни Аллагьас къабул гьабилищин жиндир тавбу? Гьес абула гьесде гьабуларин. Гьесул жавабцин данде ккечӀогон, ццин бахъун гьесевги чӀван, 100 гӀезабула жиндирго чӀварал чагӀи. Нахъеги унев гӀадамаде аскӀове, абула цоги батӀав чи вихьизавин жинда. ЦӀаларав чи, гьез вихьизавула гьесда гӀалимчи. Гьесие аскӀовеги ун, бицуна гьесие гьадин 100 чиги чӀванин, цинги зулму гуринги ккечӀинхъан, тавбу гьабуни Аллагьас къабул гьабиладайин жиндир тавбу. Цинги гьев цӀаларав чияс абула гьесие, щайин абулареб, тавбуялда дуда гьоркьоб, къабул гьабиялда гьоркьоб щибила бугеб? Гьес гьесде абула, малъула, мун айин гьади-гьадинаб бакӀалъе, дора ругин Аллагьасе мутӀигӀал, Аллагьасе гӀибадат гьабула кидаго рукӀунел чагӀи, довеги ун дуца дозда цадахъ гӀибадат гьабейила Аллагьасе. Цинги мун гьаб ракьалде тӀокӀав нахъги вуссунгейила. Гьениве унеб мехалъ, бащдаб нух гӀанасеб бакӀ тайда, хвел тӀаде щолев чиясде. Цинги гьев хвезе лъураб мехалъ рачӀуна квешаб рухӀ добе зодие борхулел малаикзабиги лъикӀаб борхулелги. РачӀуна квешаб борхулез абула, жидеца борхизе кколин асул рухӀ, ас гӀумруялда жаниб квешлъи гурони абичӀин. ЛъикӀаб рухӀ борхулез абула, жидеца борхизе кколин, гьесул ният-къасд тавбу абун Аллагьасде хунсун инав вукӀанин. Цинги гьединал рукӀинда Аллагьас гӀаданчиясул сифаталда цоги малаик витӀуе гьезда гьоркьоб хӀукму гьабизе. Гьес абула, доб расстояние, дос тараб бакӀ борцейин, лъикӀлъиялдехун гӀемер тун батани, лъикӀаца борхен, квешлъиялдехун тун батани, квешаб борхулеца борхен. Цинги лъикӀлъиялдехун гӀемер тунги батун, лъикӀаб рухӀ зодие борхулел малаикзабаз борхула гьесул рухӀ зодибе. Риваяталда бугеб хӀадисалъул гьеб лъикӀлъиялдехун тараб гьеб нухалъул, гьеб цо гьоркьоб гӀанжуялъ кӀудияб букӀанин гьеб, гьес тараб бакӀ дагьаб кӀудиябха. Гьелдасан нилъеда бичӀчӀуна, хириял диналъул вацал, киданиги кватӀун букӀунареб тавбу гьабизе мунагь-хатӀаялдаса, цинги Аллагь, ракӀ-ракӀалъ Аллагьасдехун руссун, гьеб мунагьалда ракӀ гурхӀун гьеб гьабуни, Аллагьас, иншаллагь, гьеб къабул гьабулеблъиги. Цинги тавбу гьабулагоги, жакъа цо мунагь гьабун, гъолдасан тавбу гьабун, метерги гъобго мунагь гьабун, гъолдасан тавбу гьабун, гьедин гьабуниги гьеб тавбу къабуллъуларо, хириял диналъул вацал. Тавбу гьабизе ккола тавбатун насухӀ, ракӀ-ракӀалъ гьабулеб тавбу. Аллагьас Къуръаналдаги рехсараб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. صدق الله العظيم. Аллагьас абулаго нилъедехун хитӀаб гьабун: «Ле, иман лъурал гӀадамалила, нужеца тавбу гьабейила Аллагьасдехун руссун, тавбатан насухӀ, ракӀ-ракӀалъ гьабулеб тавбу». Цинги щибха кколеб ракӀ-ракӀалъ гьабулеб тавбу? Лъие руго жиндирго шартӀал. ТӀоцебесеб гьеб шартӀ буго гьеб гьабураб мунагь, гьелдаса рикӀкӀалъи, гьеб жибго те мунагь. ДобегӀан те, цинги кӀиабилеб шартӀги буго гьеб гьабураб мунагьалъухъ тавбу гьаби Аллагьасе. Лъабабилебги шартӀ буго цинги ният гьаби къвакӀараб, щулияб, тӀокӀаб гьеб мунагьалде тӀадвуссунгутӀизе. Гьеб буго гӀадамасдаги Аллагьасдаги гьоркьорги хӀукъукъазул ккараб мунагьалъул шартӀал. Цинги цоги чиясда гьоркьоб гьесулгун гьеб ккун батани, гьенибе цогиги шартӀ тӀаде бачӀуна. Например, мисалалъе, гьев цо чиясдасан гъибат-бугьтан гьабун бугони, цинги гъосул боцӀи-мал бикъун бугони, гъос цин гъов чи тӀаса лъугьинаве, гьеле гьеб шартӀ тӀаде бачӀуна гъоба. Гъов чиги тӀаса лъугьинавун хадур гьеле цо лъабабго шартӀги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, Аби Гьурайратидасан бицараб: «من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه». Щив чи вугониги жинца тавбу гьабурав, бакъ жиб тӀерхьодаса баккилелде, жиб тӀерхьунеб рахъалъан бакъ баккилелде, гьев чиясул тавбу Аллагьас къабул гьабулила. Цо нухалъ Суфьяну Саври вукӀун гӀахьаллъун цо чи вукъулеб бакӀалда. Цинги гьав вукъун ва хобинун лъолаго гьав аскӀов вукӀарасде абула Суфьяну Саврияс: «Дуда кинила ккола гьанчи Аллагьас гъосие кьуни цо дагьаб заман гьаб дуниялалде нахъе вачӀине, щибдайин гъос гьабилан?» Гъос абула аскӀов вукӀарас: «Гъос тавбу гьабун Аллагьасде вуссинаанин гъов». Цинги Суфьяну Саврияс абула гъосде: «Нилъ кӀиязего жеги кватӀун гьечӀин гьеб тавбу гьабизе». Гьединго нилъерги букӀине ккола, диналъул вацал, щияб минут нилъерго ахирисеб минут гӀумруялъул бугеб гӀадин, мунагь ккараб мунагьалдаса тавбу гьабун, цинги гьеб мунагьалдаса рикӀкӀалъизе хӀаракат бахъун. Нилъер ахираб заманалда нилъеда лъачӀогонги гӀемер мунагьал ккола, лъанги гӀемер мунагьал ккола. ЛъачӀогон кинха кколеб? Цо ракӀараралъуб цо къоялъ гьабула гъибат. Гъодехун цо дагьаб гъоб щиб букӀуна, хӀинкъи букӀуна, кӀиабилеб къоялъ гьабула, лъабабилеб къоялъ гьабула, гъодинги абун уже привычкиде уна. уже чиясда гъорлъ бессула мунагь гьаби. Гъосда гъоб цинги расги гуреб жолъун бихьула. Цинги гъолдаса гъов насихӀаталъги уже нахъ чӀоларо, кӀоларо нахъ чӀвазе, гъосулъ уже привычкида унги гъоб жо. Цинги нилъеца цӀуни тӀалаб гьабизе ккола гьеб, гьедин мунагь гьаби нилъеда гъорлъ бессиялдаса, Аллагьас нилъ цӀунеги гьелдаса киналго. Аллагьас тавфикъги кьеги нилъее гьеб ккарал мунагьаздаса ракӀ-ракӀалъ гьесдехун руссун тавба гьабизе, тӀоцебе диеги хадуб нужееги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Цо кӀиго лъазабиго, диналъул вацал. Нилъер къватӀир ругел.